Oy deme gül. Kali? Ay demiş amansın be. Amansın be. Bunda kaydan jürsün? Bir şahmat oynayan dostlarım bir soğan gelgim. Ha, jür bizden birge şen. Jür. Aysız boladım. Jür, jür. Oy zamandaşlar, assalamu aleyküm. Vay aleyküm selam. Astarın demdi bu. Sen de düze bürsün. Krasmester geldi. Buna şahmat istiyordu. Bizge küyü bolladın mı sonda? Cestel cerasa ne işi var? Байқаш, байқаш. Балам. Кел. Жылдан астыма әлгі ұлдан әлі хабар жоқ. Енді күдеріңіз бе, дәмеш. Ойларын алған жұмыстары бітсе, өздерді қабырласар, келіп қалар. Осы уақытқа дейін тірімісің, жағдайын қалай ана деп хабарласпаған ұлдан не үміт, не қайыр? Олардың да ойлап жүрген осы тірліктің қам емес. Кейде мен ойлаймын. Осы жастардың етегінен тартып, солардың ісіне араласпаған жөн бе деп балам. Тірлік жасаймын десе, осы елде де мүмкіндік табылады ғой. Құл тірлік. Сол баяғы жетпейтін дүние. Шынымды айтсам, сол тірліктен де, дүниеден де шаршадым. Жанымды қазір алам десе де Құдайға ризам. Ой, бай, дәміш, қой, үйді байтпа.